Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы бір жарым жыл ішінде халықаралық салық ережелерін шығармақ. Олар ірі компанияларға салықтан жалтаруға жол бермейді. Бұл туралы ұйымның бас хатшысы Анхель Гурия үлкен жиырмалыққа мүше елдердің қаржы министрлері мен орталық банктер басшыларының Мәскеудегі кездесу аясында ұйымдастырылған баспасөз мәслихатында мәлім етті. Ауқымды жобаның мақсаты түрлі мемлекеттердегі салық төлеуден жалтаруға жол ашатын салық салу жүйесіндегі олқылықтармен күресу.